Mariette Kullakkene, Mariette Kailikkene, Mariette, Mariette, vaatta aga ette. Ja tahara vaatta, si ole enam tähtsust. Sul on täna sünnipäev, kuule laps. Käes on sünnipäev, see on lõbus päev. Saatas vanemaks, aga seksimaks. Käes on kingipakk, laual uhke, edort keha, igine. Kõrk on jäänud ehe. No sõbrad kallid, tulge hallid, teeme ühe gruppi kallis sünnipäev. Mariette, sul on sünnipäev. Mariette, kullakene, kallikene, mu rõõm oli sinuga kohtuda minu isiklikus vannitoas. Imesid juhtub tänapäeval, imesid juhtub tänapäeval. Tänu sinu sõbranna Eelikale. Tšauki!